Bisan Gamay, wakay, sa pagpapadala pangiyong magalino. Buhatin ako ang tanan para nimo. Kay Bisan Gamay, wakay, malipay, sa tanan naman ipakita kanimo. Sa Bisan Gamay, walang mabalik. Hey guys, and welcome back to my channel. So, kung bago po ba sa channel, please do subscribe for more videos. So, na kay guitar and ukulele tutorials, na kay math tutorials o DIY projects and repairs. And if ganahan o purely ukulele tutorials, subscribe mo sa channel, Pinoy Ukulele Teacher. So, karon is guitar tutorial request ta. So, ang kanta nga ang mag-tutorial is ang kantang Bisan Gamay by Springliff Band. So, request siya ni Mr. Romeo Albino o Mr. Kent Mark Tao. So, kuwasta sa itong gitara. Kano siya ito, no? And let's begin. So, wala to sa intro sa verse. So, ang chords sa niya is D, A, B minor, A, then balik sa G, unya A, unya B minor. Then, ang chords sa chorus sa niya is G, A, then D, unya B minor, sa G, unya A, unya B minor. Then ang strumming pattern na itong gamitin is down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up. So, motong kantang Bisan Gamay by Springliff Band. So, thank you for watching and see you next time.